Нӕ телекомпани Осетия Ирыстоны райдайдзысты ӕвдисын мультипликацион киноныв «Маша и медведь» ирон ӕвзагыл. Сывӕллӕттӕ сӕ уарзондӕр мультипликацион архайджыты фендзысты иннӕ къуыри. Цӕмӕй киноныв телеканалы эфиры ӕвдисой, уый тыххӕй сӕрмагонд бадзырд бафыстой нӕ телекомпанийы разамонӕджы хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Гуыдиаты Тимур ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны национ спорты хуызты ӕмӕ культурӕйы федерацийы минӕвар Згъойты Тамерлан. Цӕмӕй мультипликацион кинонывы хъайтартӕ та иронау сдзурой, уый тыххӕй куыстой дыууӕ азы. Ратӕлмац кодтой дон ӕхсӕз серийы. Машӕйы роль дзы ахъазыд Гуыриаты Дана, ацыд конкурсы ӕвзарӕн къӕпхӕн. Згъойты Тамерланы ныхӕстӕм гӕсгӕ куыст дарддӕр цӕудзӕн. Ныридӕгӕн ирон ӕвзагмӕ ратӕлмац кодтой мультипликацион киноныв «Фиксики» ӕмӕ «Смешарики» фондз серийы. Проекты сӕйраг хъуыды у ирон ӕвзаг бахъахъхъӕнын ӕмӕ йӕ райрӕзтыл бацархайын. Уыцы кинонывтӕ иронау куы тӕлмацгонд куы уой ӕмӕ сӕм иронау куы кӕса, уӕд ӕвзаг дӕр ахуыр кӕны. Уый тыххӕй ма сӕ хъайтартӕ чи сты, кинонывӕн йӕ хъайтар, сӕйраг хъайтар чи вӕййы, уыдонмӕ фӕзминаг нӕ вӕййынц ма. Ӕмӕ сӕ уыдон фӕзмын ӕмӕ сӕ ныхӕстӕ сын ахуыр кӕны. Мӕ уӕд ӕвзаг дӕр ахуыр кӕны, ӕнцондӕр вӕййы. Мӕ Уыцы хабар тынг ахсджиаг у, уымӕн ӕмӕ фыццаг уал ацы мультиктӕ, уый фӕстӕ мӕнӕ телефонты хӕтӕлты цы цӕмӕй фӕпайда кӕнынц адӕм, уыцы приложенитӕ чи сты, уыдон дӕр хъуамӕ тӕлмацгонд уой иронау, цӕмӕй ӕвзаг ма сӕфа.